txiv nyob rau hauv peb lub zos, nkawd yeej ib txwm sib hlub. Puag thaum yau yau, thaum uas nkawd tsis tau sib hlub sib yuav, lawv nkawd yeej ib txwm nyob ua ke, loj hlob los ua ke. Yog li no thaum nkawd sib sau los ua lub neej lawm, nkawd los yeej sib hlub heev. Nkawd yeej ua lub neej nyob xws luag, yeej tsis ntshaw luag noj luag haus. Nyob rau hauv nkawd lub neej, txawm nkawd yuav txom txom nyem yuav zoo li cas los nkawd ob leeg yeej sib txhawb. Koj txhawb kuv lub zog, kuv txhawb koj lub zog. Ib lub sij hawm koj qaug zog lawm los kuv yuav los txhawb koj lub zog, kuv los yeej tib yam nkaus li ntawd thiab. Nyob rau nkawd lub neej, nkawd muaj peb tug me nyuam lawm, xws li muaj ob tug ntxhais ib tug tub. Yog li no, nkawd kuj tau xav lawm hais tias nkawd peb tug me nyuam ntawd kuj loj lawm thiab. Nyob rau xyoo no, nkawd ho xav hais tias nkawd yuav tuaj mus ua ib daim teb nyob rau nraum ib lub pob tsuas, xws li lub roob ntawd nws kuj loj thiab. Nkawd tau tuaj mus ua ib daim teb nyob rau nram ib sab hav. Yog li no, nkawd daim teb tab tom tuaj mus luaj, nkawd tau tuaj mus pw muaj li ob peb hmo, ces hmo thib peb uas nkawd yuav los tsev, tus niam thaum tsaus ntuj tus niam txawm hais rau tus txiv hais tias kom tus txiv mus kheej ob tsob ntoo tom ntug teb luaj ua ntej, los yog kom tus txiv nqa lub cav mus kheej ob tsob ntoo tod ntov, es tus niam los mus khaws khoom los yog hais tias los mus sau nra es nkawd yuav los tsev. Nkawd twb tuaj tau ob peb hnub no lawm, tsam ib pliag nkawd txhawj txhawj nkawd cov me nyuam li es ntshe nkawd yuav tau los tsev. Thiab tsis tas li ntawd, lub sij hawm ntawd los tsam ntuj yuav los nag thiab, yog li no tsam nkawd los tsev tsis tau. Ces thaum tus niam los mus sau nra sau khoom los mus rau pem kev lawm, tus txiv los kuj txawm cia li nqa lub cav txiav ntoo, nws tau mus ntov ob tsob ntoo tom ntug teb. Tus niam mus tib pliag ntawd loo, no tus txiv cas quaj quaj ntsiag zog. Tus niam xav hais tias tus txiv ntov ntoo vau tag lawm ces tus niam los hu hu tus txiv, tus niam tseem tuaj tuaj rau nram qhov qub chaw uas tus niam kom tus txiv mus. Yog li no, tus niam tuaj txog ntua saib na has ua cas tsis pom tus txiv, saib na cas pom lub cav txiav ntoo nyob ntawd xwb. Tus niam mas ua tib zoo ntsia na has, ob, ua li cas tus txiv nws cia li vau khawb reg nris rau hauv lawm. Tus niam xav zoj, ua li cas lawm? Tus niam ntshai hais tias tsam ib pliag yog muaj neeg ua li cas siab phem ntaus nws tus txiv. Yog li no tus niam kuj muaj siab ceev ceev, nws kuj khiav kiag los tsa kiag saib zoj na has, ua cas tus txiv tuag lawm tiag tiag. Diaj kiag na tus txiv ib ce txhav tag li lawm. Yog li no tus niam txeem ntshai, tus niam khiav kiag ob sab ib nyuag deb rawv. Tus niam xav zoj mob siab heev li lawm, ua cas yus tus txiv nyob rau ntawm yus lub xub ntiag nws txawm tag sim neej zoo li no lawm tiag tiag. Yog li no tus niam mob siab heev, tus niam rov qab loo los tsa kiag tus txiv zaum kiag quaj hu los cas tus txiv qhov muag dawb lias tsis teb, tsis pom li lawm, tsis hnov tus txiv li lawm. Yog li no tus niam txawm tau quaj thiab hu cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau ib chev ib co ob ncig ntawd paub hais tias kom leej twg nyob ze los yog hais tias tseem nyob tsis tau mus tsev no ces thov los pab nkawd. Tsis paub hais tias yog vim li cas tus niam tau quaj thiab hu heev li. Yog li no tib pliag zoj xwb kuj txawm muaj li ib ob peb tug kwv tij los yog hais tias ib nkawd niam txiv, nkawd niam txiv no nkawd tab tom los mus tsev. Yog li no nkawd thiaj li maj nroos hais tias, Ua cas lawv qw ua luaj li ib sim mus saib yog vim dab tsi thiab yog ua li cas rau lawv pem lawm. Yog li no nkawd niam txiv nkawd kuj los thiab ob tug kwv tij ntawd los lawv kuj cia li los thiab. Yog li no nkawd los txog rau pem tus niam thiab tus txiv uas tus txiv tau tag sim neej ntawd lawm. Nkawd los txog ntua, ua cas saib na tus niam quaj li quaj puag rawv tus txiv, mam li los tuav nkaus tus txiv sab tes saib na, o, ua li cas tus txiv sab tes txias tag txhav tag, ntsej muag daj rhuv, twb ntes tsis tau, zoo li tuag lawm tiag tiag li. Yog li no tus niam kuj tau thov hais tias kom nkawd ob kwv tij ntawd, tus tij laug tus hlob, nws muaj zog ces thov nws pab ev tus niam ntawd nws tus txiv mus lawm pem kev loj, mus lawm pem qhov muaj xa nyas es yuav hu rau cov kwv tij nram zos es kom lawv ho paub thiab lawv ho tuaj sib pab coj tus txiv mus lawm nram tsev seb yog vim li cas lawm. Yog li no tus kwv tij ntawd los nws kuj xav zoj, ob, tsis ev los yog yus kwv yus tij Hmoob neej Hmoob tsav thiab. Yog li no nws kuj xav zoj hais tias ev kuj ev. Yog li no nws txawm tau ev loo tus txiv neej uas tau tuag ntawd lawm. Kev nyiaj kev tuaj mas nws ev kiag thiab nws los tsis tau li. Tus txiv neej ntawd los nws kuj ntshai kawg nkaus cas pes lawm xwb. Txoj kev los nce nce toj nws tsis yooj yim. Thaum nws ev nws ib nyuag doog los niag ntawd niam xyu ib nyuag pas thiab mas nws ntshai tshaj plaws li. Yog li no nkawd niam txiv ntawd lawv tau coj nkawd los txog rau saum roob los txog saum kev no, tus niam mam li muab lub xov tooj hu rau cov kwv tij nram tsev. Es yog li no lawv tau mob siab thiab thaum lawv hnov tag lawm lawv thiaj li tau tuaj, tuaj tos mus txog. Ua cas tus txiv tuag lawm tiag tiag. Yog li no lawv tsis pom qab yuav ua li cas. Lawv tau coj tus txiv los nram tsev, tau coj los ua dab ua qhua. Tsis tas li ntawd xwb kuj tau coj tus txiv coj mus zais lawm thiab. Yog li no dhau los tsis ntev tom qab coj tus txiv mus zais los, thawj hmo xwb tus niam txawm pw, tus txiv sawv los ua npau suav rau tus niam hais tias lub sij hawm tus niam los tsa tus txiv ntawd, es cas tus niam yuav tsis ntsia tus txiv li, vim hais tias tus niam pheej ntsia rau nrad xwb, tus niam pheej tsis ntsia sab rau pem txoj kev nce toj. Es yog tus niam lam ib nyuag tig ntsia pem ces ntshe tus niam twb pab tau tus txiv lawm, es tus txiv twb tsis tau ncaim tus niam. Tus txiv ua ib siab mus yuav tus poj liab lawm. Vim hais tias nyob rau thaj tsam ntawd nws tau muaj ib tug poj liab, nws niaj hnub niaj hmo los seev los yog los ncig rau tej kaum vaj los rau nws los ncig rau ub rau no li ntawd. Tus poj liab ntawd no nws tau los tos tus txiv lawm, yog li no tus niam thiab tus txiv nkawd thiaj li tau sib ncaim zoo li no. Tus txiv los nws tsis xav mus yuav kiag los tus txiv niam hais tias tus poj liab ntawd nws nyaum nyaum li thiab nws heev li, ces tus txiv ua ib siab mus yuav tus poj liab lawm es kom tus niam nyob hlub hlub nws peb tug me nyuam. Yog hais tias fab lwm tiam muaj tiag no, tus txiv mam li los hlub lawv cov niam tub dua, es kom lawv nyob lawv ua lub neej sib sib hlub, es tus txiv mus yuav tus poj liab lawm. Yog li no thaum tus niam hnov dheev los tus niam mob siab ceev ceev, tus niam sawv tsees los tsa kiag peb tug me nyuam. Tus niam quaj kiag rau peb tug me nyuam, tus niam nws seev hais tias zaum no es ntshe peb txiv yuav tsis los lawm, es yuav mus ua luag txiv tag ib sim neej. Yog li no tus niam lawv cov niam tub tau sib quaj sib qawm thiab pliag zog, lub sij hawm los li thiab. Yog li no lawv tau pw lawm. Nyob nyob tus niam tau rov mus ua daim teb ntawd los cas yeej tsis hnov ib tug xyw yuav los qhov twg los, yuav yog tus txiv lub suab, yuav pom tus txiv tej nees tes nees taw nyob qhov twg, qhov tseem ceeb qhov zoo tshaj ces tsuas pom tus txiv lub cav txiag ntoo thiab tus txiv cev khaub ncaws qub qub uas nws tau mus luaj teb, nws hnav hnav nyob rau nram nkawd daim teb lawm xwb. Yog li no tus niam tau mus hlawv teb tag nrho, nws tau tuaj mus tso qoob tso loo rau daim teb ntawd. Tsis ntev tom qab uas tus niam thiab tus txiv nkawd sib ncaim xwb, tus niam nyob nyob cas tus niam rov tuaj mus pw ntawm daim teb, ua cas nyob nyob ho lam hnov tus txiv ho los, los tus niam los kuj tsis pom tseeb tseeb thiab, Nws kuj zoo yam li uas yog toog los yog npau suav nyob rau hauv nruab dab ntub xwb. Tus txiv tau los saib tus niam, tus txiv niam los txog, tus txiv niam los hais rau tus niam hais tias, Koj niam, nej niam tuaj nyob ua liaj ua teb, tseem tuaj nyob lub tsev qub, tseem tuaj nyob daim teb qub, es nej puas tseem nco txog nej ib leej txiv uas mus nrog luag nyob, mus ua luag tug lawm es nej puas tseem nco? Yog li no tus niam los kuj tsis duj dheev, teb tsis feeb tsis meej, hais tsis tau ib los li cas li, vim hais tias neej muaj neej sab, dag muaj dag sab lawm. Yog li no tus niam kuj hais tsis tau li cas li. Tus niam tsuas yog quaj thiab nco tus txiv dhau hwv lawm. Nkawd tau sib khawm sib quaj, sib nug sib hnia. Tsis tas li ntawd, tus niam los kuj tseem tuav kiag tus txiv ruaj ruaj, ua li cas hnov dheev los pom kev ua luaj li. Yog li no tus niam thiab tus txiv nkawd txoj kev sib hlub sib tshua, ces nws thiaj li txawm yuav dhau mus ua luag tug, los vim yog hais tias luag dab luag tsov hlob hlob li. Yog li no peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus txawm yuav nyob qhov twg lawm los thov peb sib hlub sib saib qhov tseeb es koj ib nkawm niam txiv, los yog hais tias tus neeg koj hlub tshaj plaws nyob rau ntawm taw los yog ntawm koj xub ntiag, es yog thaum ib tug txoj sia tu nrho li ntawd lawm, es thov peb sib sib hlub os mog, thiab thaum lub sij hawm peb tseem muaj txoj sia nyob, peb ho sib sib hlub. Peb ib tug yuav hais ib tug los yuav tsum tau saib qhov tseeb, yuav tau sib hlub sib pab sib hwm. Koj saib kuv kom siab, kuv saib koj kom rau nqi. Li no mus peb txoj kev niam txiv los yog peb txoj kev sib hlub nws thiaj yuav zoo mus tag ib sim neej os ib tsoom phooj ywg.